meumada ia menyimpankan istinja atas air atau atas tiga batu. Taistinja jeuet ngon ie atawa jeuet ngon batée. Jeuet piléh. Ie na, batée na. Hana, beu-o teutap piléh ngon ie, beu-o teutap siram-siram. Leupie. Ha. Tacok batée, taut ngon batée. Jeuet, jeuet. Adak pih na ie lé. Sebab istinja ngon ie atawa istinja ngon batée sama suci. Geukira suci. Ha, teuk na syarat-syarat teuntée. Jadi, kon meusti istinja nyan beumucéh ngon ie. Maka hana takheun keu awak-awak nyang di luwa Islam uroe jih, nyang takheun lé geutanyoe keureutah ék Cina. Ha, nyan, awaknyan suci secara hukum. Cuman até nyang hana suci, hana ipatéh Tuhan. Meunyoe tuboh gleh, suci. Ha. Tapi meunyoe tameuistinja ngon batée, meusti ngon lhée neuk batée atawa ngon sineuk batée nyang na lhée sagoe, nyang ban lhée sagoe nyan suci. Meunyoe tameuistinja ngon batée, jeuet ngon lhée neuk batée atawa ngon sineuk batée, tapi na sagoe. Ha, na batée ubinoe, na lhée boh sagoe. Sagoe nyoe saboh, sagoe nyoe saboh, sagoe nyoe saboh. Ngon lhée boh sagoe nyan tapeugleh, jeuet. Lheueh tamat inoe, tapeugleh inoe. Taputa keunoe, gleh inoe. Jeuet huköm jih. Nyang ban lhée neuk batée nyan atawa sineuk batée bunoe, ék ipeugleh teumpat istinja. Nyang kira-kira jih hana tinggai beukas, keucuali beukas nyan nyang ék ipeugadôh lé ie. Meunyoe beukas nyang lé batée ka geukira gleh ka jeuet. Cuma kadang-kadang hana ék ipeugadôh lé batée, miseue bée. Bée nyang teusisa. Nyan hana ék ipeugadôh miseue lé batée. Tapi, meunyoe warna ngon rasa ék ipeugadôh, ka jeuet. Cuman meunyoe ie, nyan banmandum gadôh. Gadôh rasa, gadôh warna, gadôh bée. Miseue salah saboh lé ie peue ata, lé batée peue nyang tinggai. Tinggai nyang ata nyan jeuet lam huköm. Tangieng teuk peue nyang jeuet. Dan wajéb ngon lhée neuk batée atawa ngon sineuk batée nyang na lhée sagoe, walau pih ngon sigoe taut ka gleh. Miseue watée takaba hajat, geutanyoe kreueh that, peue kheun kotoran. Sehingga adak sigoe taut mantong ngon batée, tacok batée meunan, ka gleh. Ha, karena hana meulengket. Huköm jih hana sah sigoe, meusti beulhée goe. Walau pih lé sigoe ék gleh. Ha, meunyoe ngon batée, meusti lhée goe. Jeuet ngon sineuk batée lhée goe atawa ngon lhée neuk batée. Ngon lhée neuk batée, meunyoe ngon sineuk batée gleh, batée nyan hana sagoe, cit sineuk sagai meunan. Bulak ju batée. Taut meunan sigoe. Gleh, peue meumada ngon sineuk batée? Jaweueb jih han. Meusti beulhée neuk. Batée lhée sagoe ngon saboh sagoe mantong taut ka gleh. Dua boh sagoe teuk hana tangui, jeuet? Han jeuet. Walau pih ka gleh, wajéb ut cit dua goe teuk ngon dua boh sagoe sisa. Ya, meunan peugah. Nyan bak masalah istinja ngon batée. Nyan ék na ilée na peureulée teumanyong bèk tuwoe teuk. Nyoe hana lanjut ju, nyoe jalan cepat. Maka jika tiada suci dengan tiga itu, ditambahkan atasnya hingga suci. Meunyoe ngon lhèe neuk batèe han suci, tamah aju troh padub neuk suci. 10 neuk, 20 neuk, nyan teuseurah. Dan sunat, peue? Menjauh. Dan sunat dikasalkan kemudian daripada sucinya, seperti hasil sucinya dengan empat, sunat ditambahkan dengan yang lima. Kasal arti jih diganjilkan. Dikasalkan, diganjilkan. Dan sunat dikasalkan, arti dikasalkannya diganjilkan. Lagèe contoh, miseue taôt ngon peuet neuk aneuk batèe ka gleh, nyan sunat tapeulimong. Miseue nam ka gleh, sunat peutujoh. Lapan ka gleh, sunat peusikureueng. Ha, peukasal. Peuleubeh sigoe teuk. Ha, peuganjil. Dikasalkan nyan arti jih diganjilkan. Maka jika hasil sucinya dengan kasal, tiada sunat kemudian daripadanya sesuatu. Miseue ngon nyang lhèe goe ka suci, peu kheueh na sunat tamah sigoe hana? Meunyoe ka dengan tiga kali sudah suci, itu tidak perlu ditambahkan untuk yang keempat. Kalau dengan lima kali sudah suci, itu tidak perlu ditambahkan dengan yang enam. Jadi hana payah peugeunap lé. Cuman kalau geunap, sunat diganjilkan. Dan yang afdalnya diistinja dengan batu, kemudian diikutkan dengan dia air, sama ada kencing atau ghaid. Nah, meunyoe neutanyong, nyang paleng afdal pakriban, nyang paleng gét istinja. Watèe tatamong lam WC, tamé nyoe keuneuk batèe lhèe. Ha? Lheueh takaba hajat, ta-eu ju ngon batèe lhèe. Cok batèe nyan peuduh. Cok ie siram lom. Nyan leubeh afdal. Meunyoe yue piléh soe leubeh gét antara ie ngon batèe, ha, nyan laén lom tu. Nyoe cerita jih meunyoe afdal. Yang seafdal-afdalnya untuk istinja itu, yang pertama kita sapu dengan tiga batu, kemudian kita ikutkan siram dengan air. Meunyoe taneuk piléh salah saboh, jeuet ngon batèe mantong atau jeuet ngon ie mantong. Ha, meunyoe nyang paleng gét, ngon ie, ngon batèe na, ngon ie na. Setelah kita gosok dengan batu, kita siram lagi dengan air. Itu lebih baik. Oh, itu yang paling baik. Nah, yang paling baik. Maka jika berkehendak menyimpankan atas salah suatu daripada keduanya, maka air terlebih afdal, karena bahwasanya ia menghilangkan ain najis dan bekasnya, bersalahan dengan batu. Ha, cuman meunyoe taneuk piléh antara air dengan batu, mana lebih baik? Tetap lebih baik air, karena air sanggup menghilangkan ketiga-tiga macam sifat najis. Sanggup menghilangkan warna najis, sanggup menghilangkan rasa najis, dan sanggup menghilangkan bau najis. Meunyoe batèe kadang-kadang salah saboh tinggai, kadang-kadang tinggai warna, kadang-kadang tinggai bèe. Watèe ureueng nyang istinja ngon batèe, watèe geurumpok gobnyan dikeue geutanyoe, na lagèe-lagèe bèe hanggui bacut tu. Ha, kan? Na tinggai. Bèe. Iban ilôn thom-thom bacut lôn neutaka laju. Ilôn sengaja thom-thom bacut. Beusengaja hanggui peugah gobnyan bèe jih ju. Tapi keudroe-droe. Memang meriah. Tunggu mati ingat jelas-jelas. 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 Jadi, untuk istinja dengan air atau istinja dengan batu, itu kedua-duanya boleh buang air kecil atau buang air besar. Nyan buang air kecil, buang air besar, nyan istilah geutanyoe sagai, hana di Arab, bak geutanyoe sagai. Ie rayeuk tak boh. Kiban boh ie rayeuk, cit banjir, boh tak boh. Hareuem boh. Dan disyaratkan, dan syarat istinja dengan batu bahwa tiada kurang najis yang keluar. Kering. Kering, ya. Kering. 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 Dan disyaratkan istinja dengan batu bahwa tiada kurang najis yang keluar dan tiada penuh najis daripada tempat keluarnya. Dan tiada melampaui najis daripada sufhah dubur, yaitu tempat bertangkap dua papan punggungnya tatkala berdiri, dan tiada melampaui hasyafah zakar pada kencing. Ha, nyan syarat. Syarat baru sah istinja dengan batu. Yang pertama, waktu qada hajat, barang yang keluar, baik dari belakang atau dari depan, tidak kurang daripada lubangnya, keuneuk that-that. Dan tidak terlalu penuh. Meunyoe teubiet bèk peunoh that nyan, gleueng-gleueng peue kheun, gunting, peue kheun halqah dubur nyan, bèk peunoh that-that. Bèk lewat daripada halqah dubur. Maka hanjeuet ék cirét. Ék cirét hanjeuet. Labu. Meulabu. Meunan cit bak toik, bèk na ie balek, kareuna miseue teungoh teubiet, bak jéh meuseundat bacut, iék jih watèe iék nyan. Ha, nyan keluar daripada batas lubangnya. Nyan lagèe nyoe ruhueng. Itu di sinoe ruhueng. Bak ijéh, lé kareuna teuga that pancéng, sab ibalek bacut iék nyan. Iék lewat daripada ruhueng teumpat teubiet iék, nyan hanjeuet. Karena sudah keluar daripada batas tempat keluarnya. Nyang wajéb ngon iék. Itu syarat. Maka hana semata-mata nyan langsung jeuet. Maka kalau mau afdalnya istinja dengan batu, ikutkan dengan air. Nyan ka super afdal. Maka mulai singoh, ka jeuet seudia nyan batèe masing-masing rumoh. Untuk uet punggong ngon uet faraj, ada nyan siram ngon ié. Tapi lôn ié. Kan na ié jeuet, jinoe na ié nyoe. Jinoe masalah jih, na ié rumoh kok jai ié, peunoh tulah na ié rumoh. Tapi hana taneuk ngui ié, taneuk ngui batèe mantong jeuet, huköm jih jeuet. Tapi syaratnya, yang pertama, najis yang keluar itu tidak boleh melebihi batas halqah dubur. Halqah dubur arti jih nyan peue kheun, tukang gunting, watèe teubiet kotoran nyan tukang gunting nyan bèk, miseue ubena tukang gunting jih, nyoe bèk lewat, bèk peunoh that troh keunoe. Bèk i dalam that-that. Bab nyoe i dalam that-that payah that geureudok dalam kan. Ha, kan? Nyoe kan? Ha, maka bèk i dalam that-that, bèk peunoh that-that. Pandai tajak ukur mana? Tak tentu ukur kan. Tapeurasa-peurasa keudroe. Cuma miseue bak tatran pih ka dikau roh hai teubiet. Nyan tak tu'oh ukur. Nyan cit han meulabô laén. Kreueh laju teubiet. Jeuet rhom leumô. Ha, nyan laén cerita. Cuma meunyoe teubiet cit, gohlom ka tinggong, prrr, ka peunoh, nyan cit ka hana jeuet jinoe batèe. Mutaber. Dalam that-that hanjeuet. Ha, meunyoe dalam that-that hanjeuet, peunoh that-that hanjeuet. Cuma ka hana tu'oh ukur. Maka jih, ta istinja ilèe ngon batèe, nyan pih ikot ngon ié. Di dalam hukum ujong. Kau di dalam tinggai aneuk batèe, itu bilik. Oh, nyan terserah. Bèk beuthat batèe, mako. Bèk aneuk batèe ubena. Nyang jeuet tamat aneuk batèe, nyang ubena, nyang jeuet mat. Aneuk batèe nyan nyang jeuet mat. Bèk neubayang batèe kerikil ubena. Nyan keupoh hèk tu lah, betul kan? Ka payah ya operasi tu dah. Jadi batée jih nyan beurayeuk, bék raya that-that cit. Nyang na lhée sagoe jeuet, nyang hana lhée sagoe jeuet. Meunyoe nyang hana lhée sagoe, lhée neuk. Meunyoe nyang na lhée sagoe, jeuet sineuk. Miseue lhée sagoe lagée nyoe. Alèh ta-ut blah noe, ta-ut noe nyoe, ta-ut noe nyoe, saboh. Atau tarah lom teuk tangui keu lhée. Lagée ureuëng ut-ut nyan ka tarah lom teuk. Jeuet. Bak, asai ka tarah jih kan ka suci lom. Itu inan lam kama manoe meurumpok afdal. Dua macam, alèh istinja ngon batée, tapi lôn han tinggai, até istinja hantom lé tinggai ngon batée, karena memang hantom lé. Ka mangat ngon ie. Cuba dari manyak teukon na ie, meunyoe di Arab, cit ka ureuëng cit hana ie jameun cit ideh, bak-bak aki gunong pat ideh cit hana ie meuseue. Cit ka lagée nyan laju. Nyang mukat nyan na. Tapi tinggai lôn cerita jameun ureuëng Cina cit hana irah, hana irah, hana irah ék juga. Sang kilat juga. Wai hana sang kilat nyan. Jeuet sebab peugleh ngon tisu nyoe, tapi tisu jih nyang kreueh kan. Nyang han jeuet tisu basah, nyoe tisu basah meutamah najis. Kiban, kiban, ci tanyong nyoe keunoe. Nyoe tisu basah yak peurata najis, yak peugleh najis. Cina kan na cit ureuëng Islam awai, Cina Islam awai nyoe. Meunyoe na cucoe nyang ka lheueh neulap ngon tisu basah nyan yak teumanoe ju jinoe tinuwoe. Karena ka neujak peurata najis di ateueh punggong aneuk cucoe nyoe, atau di ateueh parot cucoe nyoe. Meunyoe ka tarah cit ka suci, peue ngon tisu basah, adak ngon andok jeuet dalam, keupeue talap ngon tisu basah lom, memang ka lheueh tasai. Ka lheueh tasiram, keupeue tamah basah lom, kan tarap ngon andok. Nyoe peureulée bék rhah kan? Kali toh ék cucoe teuh, alah sayang teuh that cucoe. Pek, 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 pek. Tamah najis ateueh nyang ka na. Nyan nyang neuk peugah. Nyang keuh nyan nyang, nyan najis, tamah najis ateueh nyang ka na. Ban lheueh itoh ék anu teuh. Ah, cucoe teuh. Kan kai teubiet. Cidek lom, tacok tu tisu basah, tapi patipek-tipek bak punggong. Tek, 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 tek. Sang-sang kan kahi ka gleh that-that. Nyan tatamah najis ateueh punoh bak punggong. Ya dak mending punoh bacut saja. Ha. Model na teungku jinoe. Kana model. Model, oh, model hukum. Keu model gob hana teu'oh. Lagée meunoe, lagée model awak kafé. Aleuh meukawen, awak nyoe na bulan jangat. Geutanyoe bulan madu, awak nyoe bulan jangat. Bulan jangat 6 bulan. Bulan madu ke Hong Kong. Ya kan? Nyan 6 buleuen. Nyan kon nyan, nyan ka ata ureueng Islam nyan. Meunan cit tisu basah nyan kon ata ureueng Islam nyan. Nyang lucu, ikot ata ureueng kafé, kan ikot, kan awak nyoe ikot geutanyoe, geutanyoe ikot gob, lucu. Alheuh ikot hana muphom lom. Ikot kok carông, tapi muphom tan alheuh ikot. Kalau teungku ngon tisu basah. Peue lom peureulée tanyong anu? Tanyong ju. Hai jinoe aneuk ka lahé, hana peuseumanoe 2 uroe 2 malam. Darah-darah ju meunan. Ureueng jameun mama geuseumanoe, kon meuaneuk. Nyang keu kiban teungku, nyan cit peugah teungku beu. Neutanyong bak awak nyoe, ilong hantom jeuet keu bidan, meunan. Oh, ilong. Huköm jih teungku, huköm jih kan nak gleh taseumanoe, alheuh nyan ta azan ni. Tapi ilong adak cucoe-cucoe payah lôn azan meunan ju. Hai bi seumanoe ka keuh lôn azan. Hana taikot awak nyan. Nyan tubihul mudirrah, peuglah mudarat. Watèe seumanoe lé tanyoe, idroe beh tanyoe tu. Oh, idroe. Teungku tapuwoe rumoh seumanoe nyan ka azan lom ju. Jeuet, leubeh gèt that cit lagèe nyan. Atawa eunteuk watèe ka lheueh seumanoe, eunteuk sabab hana seumanoe miseue lahé jih noe poh 8 nyoe. Eunteuk malam ka seumanoe, atawa singoh beungoh ka seumanoe. Singoh beungoh ta azan lom, singoh teuk beurayeuk lom tamusu beuteukeujot jih jih. Nyoe geulantoe keu azan kah lagèe. Tapi meunyo mak jih teungku kan melahirkan bak klinik, bak klinik. Kan makna wiladah nyan seketika melahirkan nyan, nyan kiban, Teungku? Tangke nyan hana payah manoe. Lam huköm hana payah manoe. Manoe watèe putôh nifas teuma. Tiga. Watèe, maksud awai rumoh tamanoe aju aneuk tu jeuet, Teungku? Keupeue teuma manoe? Nah, nyang keu lôn tanya. Nyang keu hana sunat manoe kalau ada nifas, kecuali sudah putus nifas. Sigoe manoe ju. Oh, jeuet manoe. Nah, ureueng nyang putôh nifas seulahdah lahé, langsung putôh. Nah, karena sekurang-kurang nifas itu lahzatan. Siat sagai sigoe teubiet habéh ju. Lagèe nifas Siti Fatimah. Siti Fatimah rata-rata neumeulahé lheueh neuseumayang asa. Meugreb ka jeuet seumayang ju lom. Beutôi. Maka jih Siti Fatimah hantom tinggai seumayang meusigoe. Padahai 19 goe neumeulahirkan. Nyang seulamat aneuk peuet droe. Kiban? Nyang keu glé, nyang keu lôn peugah, nyang keu beureukat that. Aneuk Nabi Siti Fatimah nyan hantom tinggai seumayang meusigoe, haid hana seupanjang udeb nyan. Lheueh nyan, watèe neumeulahirkan, lheueh seumayang asa. Meugreb, ka suci lom, seumayang lom. Teuga kan lagèe peurumoh geutanyoe. Lheueh meulahé nyoe 60 uroe keuh han ék meugeujak pih lom. Siti Fatimah jeuet jak. Jeuet seumayang. Ilôn na tom lewat belanja-belanja bak toko Cina. Baroe lôn ngieng pruet jih raya. Uroe nyoe lôn jak sigoe teuk, ka imeukat pruet jih hana lé. Jak meukat ju. Uroe nyoe imeulahé, enteuk seupôt ka ijak meukat. Itron miyueb bai bak lam toko jih kan. Baroe lôn ngieng, ya raya that pruet Cina nyoe, nyoe kok ka hana lé. Tanyong bak aneuk buah jih, udah melahirkan. Ya, udah melahirkan. Nyang keu hebat that nyoe. Ubat ipajoh nyan hebat. Manja nyoe, manja jih. Geutanyoe kok brat manja deh. Dah mangén Teungku. Kemanjaan tanyoe Teungku. Nyang ka lagèe ureueng Batak, ureueng Batak nyang na kamoe kalon, uroe nyoe melahirkan, teungoh ka jak u blang jak teungku. Nyoe ureueng Batak. Oh, berarti sama cit. Batak, Cina sama. Aceh nyang beda. Aceh meunyoe hana 3 buleuen beujra ma tuan ilèe nan dom-dom, hana pat. Ma tuan beujra, ma droe beujra. Lakoe éh-éh droe. Ha, geutot batèe lé tuan tu, Pak. Berarti leumoh that awak ni. Jadi Siti Fatimah setelah melahirkan, nyan lahzah nifas habéh ju. Lahé aneuk, teubiet wiladah, teubiet aju nifas-nifas, habéh suci, mandi, salat maghrib. Maka sekurang-kurang nifas dikheun satu lahzah, kebiasaan nifas ureueng-ureueng biasa 40 uroe, nyang kadang-kadang, kon kadang-kadang, na cit nifas nyan sampai 2 buleuen. Maka bèk meucéh lé 2 buleuen, kadang-kadang 40 uroe ka habéh, jak manoe 2 buleuen. Meunyoe 40 uroe peue kheun habéh, 2 buleuen barô manoe, 20 uroe qadha seumayang. Itu hana trok 40 uroe nifas aja baru. Ghalib, ghalib. Na ureueng-ureueng nyang kadang-kadang memang teuga badan, 25 uroe ka habéh, tapi jareueng-jareueng. Lagèe ureueng meuhaid rata-rata, peue kheun, ghalib meuhaid siuroe simalam. Meunyoe kureueng dari siuroe simalam, gohlom hana haid, kon haid. Sikureueng-kureueng jih siuroe simalam, seuleu-leu jih 15 uroe 15 malam. Keubiasaan jih 6 atau 7 uroe. Na ureueng 3 uroe ka putôh haid. Jeuet, ka kira. Hai siuroe simalam ka kira haid. 3 uroe peue lom kan? Jadi meunan cit, ghalibiah jih 40 uroe, seuleu-leu jih 60 uroe, 2 buleuen. Sikureueng-kureueng jih satu lahzah. Oh, na ureueng 15 uroe ka gleh, bibih hana jiteubiet lé. Ka jeuet. Ka sah jeuet keu nifas. Ujeuen na. Kan sayang honda-honda nyang hana meurah-meurah, ka trép hana meurah. Roi bacut na. Nyoe ureueng droeneuh memang teungoh preh ujeuen kan untuk blang kan. Ya kan? Untuk jak u blang kan? Ka keumeukoh peue jak u blang? Oh, nyang keumeukoh, keumeukoh ju, nyang jak u blang, jak u blang ju. Lagèe lam syeuruga dia, Pak. Teungoh keumeukoh. Lagi ada keumeukoh dia naik. 3 minggu tu. Keumeukoh hana hék, tapi nyang hék bak boh teuku. Maka biasa mah hana tu. Ha, nyoe peuet dua nyang tadi kan. 4.200. Yum 3 juta 500. Man ka hana rencana taneuk meukawen aneuk agam nyoe. Cuma nyoe meunyoe ka hana rencana peukawen, bèk peutunang ilèe. Kan, kecuali ék jaga. Lheueh peutunang jak jok dayah, hana huköm. Nyoe lheueh peutunang neutinggai rumoh, neujak droeneuh udeh u blang, ka lheueh peutunang. Han patéh nyoe. Meunyoe han ék jaga. Ha, meunyoe kira-kira hana jih, bèk peutunang ilèe. Peugöt janji mak ngon ayah mantong. Meunyoe meunurot keuadaan lagèe nyoe. Nyoe meunyoe peutunangan, tunangan uroe nyoe, lusa lhèe-lhèe uroe teuk peunikah ju lé. Atau peunikah ju masalah lagèe. Geutanyoe nyang syariat yo tu. Nyang ata gob galak, tunangan nyan ka ata gob. Lam agama na tunangan, khitbah itu. Tapi meunyoe ureueng Aceh jameun, ka lheueh geukhitbah, jijak meuranto ju. Ijak u Malaysia, ijak keudeh, ijak meudagang. Nyan 2 thôn tu baru iwoe nikah. Nyoe tanyoe uroe nyoe, sigohlom meutunangan ngon aneuk tanyoe kaji jalan woe. Peutunangan. Ya kan? Sigohlom tunangan kaji, ka lheueh tunangan puji dah ureueng kan jeuet pula kaji. Meunan lah, nyan bayangan tu dah. Nyan hana lôn kheun keu awak gata teupeu, nyoe meulasak, terserah. Lôn kheun hana. Nyang tunggu, nyang mungkin pacaran, sigohlom nikah, sigohlom nikah. Hana lôn kheun pacaran. Hana lôn kheun lôn pacaran. Hana pacaran dulu. Sampai ada yang bak ureueng laén. Hana istilah sapeue lam agama pacaran, hana. Na tunggu ureueng-ureueng tu, na. Pacaran lah. Belum nikah baru pacaran. Bulan madu nikah, belum nikah. Hana pacaran. Nyang na bulan madu. Maka Rasulullah, bulan madu nyan sampoe Khadijah wafeuet mantong bulan madu. Arti bulan madu itu mengingat pernikahan itu sampai orang yang ka jeuet keu peurumoh geutanyoe meuninggai mantong teuingat. Nyan berarti dia kita kekalkan ingatan, taingat lé geutanyoe karena kebaikannya. Maka Rasulullah neukheun meunoe. Watée neuduek-duek saboh masa ngon Siti Aisyah, teuseubut lah. Meunyoe bak tanyoe meunoe lah. Hai Khadijah, tacok ié siat saboh glah. Sementara watée nyan gobnyan ka meunikah ngon Aisyah. Kan teupeh peurasaan Aisyah lah, watée nyan teupeh peurasaan Aisyah. Ya kan? Jadi mantong teuingat neuh Khadijah, ya Rasulullah. Neukheun lé Rasulullah. Meunan kheueh teuingat lôn keu Khadijah. Le that-that ureuëng inong nyang watée imeunikah ngon sidroe ureuëng agam, gasien. Tapi lheueh imeunikah, kaya. Karena an-nikahu sunnati. Ya. Oh, fankihun nisa fa innahu Wankihul ayyama minkum wassalihina min ibadikum. Yakunu fuqara yughnihim. Kan, kan. Fankihun nisa fa innahu ya'tina bil mal. Nikahilah seorang wanita karena pernikahan itu mendatangkan harta bagimu. Nyoe, nyoe, ya kan? Hadis kan? Oh ya, hadis. Ya. Ya, ya, Quran. Menikahlah karena fankihun nisa. Kiban? Kiban hadisnya, nah? Nyang ujong jih, "Fa innahu ya'tina bil mal." Ya kan? Nikahilah seorang wanita, sesungguhnya pernikahan itu mendatangkan harta kepadamu. Arti jih meunyoe geutanyoe sidroe teugasien, alheueh tameunikah Allah tamah beulanja keu geutanyoe. Bunoe watée jih raseuki keudroe teuh, watée ka lheueh tameunikah geutamah raseuki lé Allah. Hak keu peurumoh teuh. Ureuëng-ureuëng nyang geukheun lé Rasulullah, le that uroe jih watée meunikah hana sapeue na. Lheueh meunikah kaya. Khadijah, watée sigohlom meunikah ngon lôn, ureuëng paleng kaya i Meukah nyoe. Tapi alheueh meunikah ngon lôn, sapeue that. Nyang keuh nyan nyang han ék lôn peugadôh ingatan keu Khadijah. Kekayaan Khadijah itu orang nomor 3 di Mekah. Sepertiga orang Mekah itu berdagang membawa harta dagangan Khadijah. Tapi watée lheueh meunikah ngon lôn, ubena harta ijok keu lôn, sehingga jih gasien sampoe siuroe ikheun, "Ya Rasulullah, nyoe droeneuh neujak meujuang di jalan Allah. Teukeudi neuseubrang jeumbatan, hana sapeue na nyang jeuet lôn jok, nyan tuleueng lôn neucok neupeugét keu jeumbatan droeneuh untuk neuseubrang keudeh." Nyan kheueh nyang han ék neuingat lé Rasulullah. Sehingga Rasulullah watée neukheun nyan dikeue Aisyah neuklik, dan Aisyah sendiri ikut menangis. Alheueh nyan hantom lé cemburu Aisyah kepada Khadijah saat Rasulullah menyebutkan Khadijah. Maka neukheun lé Rasulullah, yang menjadi ketua bidadari nanti empat wanita. Nyang phon peurumoh lôn Khadijah. Nyang keudua aneuk lôn Fatimah. Nyang keulhée mak Nabi Isa Siti Maryam. Nyang keumpat istri Fir'aun karena irampas. Jadi seubeutôi jih kisah jih nyan, Fir'aun merampas jabatan dari Siti Asiah. Lakoe Siti Asiah raja awai. Maka kisah nyan diabadikan bak cerita brah, apa kheun, cerita awak jih nyang gabuk that meunyoe keunong filem nyan ureueng inong uroe jih 10.000 episod jak ikuti. Ah, Sinta ngon Rama nyan. Nyan cerita nyan abadi lam hati tanyoe. Sebenarnya kisah itu diangkat dari kisah Siti Asiah nyang geuipoh lakoe lé Fir'aun, icok takhta, bahkan Asiah dipeujeuet keu peurumoh. Neumeulindong, maka neubaca ayat, "Ya Allah, ya Tuhanku, neupeujiôh, neulindong lôn, neusediakan lôn saboh teumpat di dalam syurga, bangunan di dalam syurga." Maka, dalam semua kitab tafsir, Fir'aun tiep-tiep malam watée geuéh, sabe sang-sang lam peurasaan gobnyan geupeungon lé Asiah. Tapi Asiah tidak pernah disentuh oleh Fir'aun. Troh jén nyang jak peurupa droe Asiah, éh ngon Fir'aun. Maka Asiah tidak pernah disentuh tubuhnya yang mulia itu oleh Fir'aun. Abadi that kisahnya. Tabaca lam tafsir. Meunyoe kon lam tafsir, ha, meurumpok. Meunyoe tabaca lam buku ituléh lé awak Yahudi, Nabi Sulaiman pih nyan hyperseks kira. Nabi peugah hyperseks. Hai 1000 peurumoh. Jadi, geutanyoe nyoe payah woe bak seujarah droe teuh. Bék galak tabaca seujarah gob. Uroe nyoe geutanyoe nyoe baca seujarah gob. Watée peugét filem teuntang nyoe lagée nyan cerita. Padahal itu semua peukheun, pembalikan fakta. Nah, jadi peuet droe. Yang pertama, istri Rasulullah yang pertama yaitu Siti Khadijah. Yang kedua, putri Rasulullah yang paling bungsu yaitu Fatimah. Yang keulhée, Siti Maryam ibunda Nabi Isa, dan yang keempat, Siti Asiah, istri Fir'aun, tersebut istri Fir'aun cit. Maka, jadilah kamu seperti dua orang wanita, dan janganlah kamu jadi seperti dua orang wanita. Nyang meunan geupeugah. Lam Quran nyang geupeugah. Jadilah kamu seperti Fir'aun dan ibu Nabi Isa. Dan janganlah kamu menjadi seperti dua orang wanita, istri daripada Lut dan istri daripada Nabi Nuh. Jadi sebenarnya kesuksesan keluarga, gét aneuk ngon hana gét aneuk, nyan meugantung that ngon ureueng inong. Maka, pakon Nabi Nuh han selesai-selesai urusan? Karena yang menghalangi perjuangan Nabi Nuh peurumoh droe. Ureueng ka rara ipatéh, jak lé peurumoh. Nyan ureueng tuha nyang ka ipatéh, ka lé gadôh ubat. Nabi Nuh lagée nyan cit. Padahai ka lheueh geupeugah, "Bék gata ka peutoe sabe-sabe inong, bék gata tapeutoe sabe-sabe agam," nyoe bahasa jinoe. "Jangan kamu lesbi, jangan kamu homoseks." Itu bukan perintah Allah. Ka ipatéh lé ureueng, jak peurumoh. Nyan apa nyan peugah jak patéh ka, meuke nyan kok treb jeuet keu peurumoh jih. Jadi, yang tukang halangi perjuangan peurumoh. Maka, pakon Rasulullah dalam tempo singkat 23 tahun hanya menyebarkan agama, di Mekah tidak berkembang, neujak u Madinah 10 thon sagai, sampai uroe nyoe agama nyan kekal. Karena semua istri-istri Rasulullah mendukung perjuangan Rasulullah. Meunan cit geutanyoe, meunyoe peureulée geutanyoe sukses dalam keluarga, aneuk-aneuk teuitem jak beuet, watée geuyue jak lé ayah jak beuet, geutanyoe pih mai tadukong. Watée yue lé peurumoh, geutanyoe pih nyang lakoe tapeugah. Nyoe watée yue jak lé ayah, ha, ka jak beuet keudeh. Alah, hék that bah piôh keudeh malam nyoe, pre simalam. Malam nyoe pre, malam singoh pre lom, malam lusa pre lom. Watée ka rayeuk barô tawi, nyoe tapoh, keupeue lom tapoh, han lé, han beurasi lé. Meuhai poh geutanyoe mantong ka gét. Ha, itu perjuangan-perjuangan awal yang menjadi contoh teladan. Maka Allah kheun dalam Al-Quran, "Jadilah kamu sebagai dua orang perempuan, jangan kamu ikuti dua orang perempuan." Padahai Fir'aun pakiban hebat jih. Ya kan? Dithée, soe nyang hana thée Fir'aun. Tapi peurumoh bisa selamat dunia akhirat. Pakiban fitnah kepada Maryam saat Maryam melahirkan anak tanpa ayah. Tapi Allah selamatkan. Ha. Nyan judul jih bulan madu. Ha. Maka ada bulan madu kan hana. Nyang na bulan madu lam Islam. Pacaran hana. Jadi, nyan pacaran nyan kan bahasa geutanyoe. Nyan keuh bahasa bulan madu nyang geuterjemah keu pacaran mungkin kan. Na bak situ deungoe. Na mama dede peugah lebih kurang. Pacaran nyan sesudah nikah boleh dua nyan. Nyang keuh peue ata pacaran? Nyang tu bulan madu nyan tahu dong. Kalau tu buka pun. Iya. Oh, nyan pacaran. Oh, jak-jak jak kunjung nyan pacaran. Oh, na ureueng tafsir jinoe. Ya, ya. Peue kheun, ayat nyan, nyan ayat awak droeneuh nyan, Teungku. Ya kan, li ta'arafu ujong jih, kiban ayat jih kan? Ya, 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 ya. Ah, nyan kan pacaran dulu. Jadi kan sigohlom meunikah geutanyoe saling mendalami dulu. Jadi ngieng-ngieng dalam lé. Sigohlom meunikah. Masuk pula meunikah, mana boleh ngieng dalam lé? Hai li ta'arafu, saling kita mendalami. Kan ngieng-ngieng dalam masing-masing mah. Keupeue lom dak meunikah ni kalau tangieng reh. Mita laén nyang lom tangieng dah. Ah, inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila li ta'arafu. Keupeue ka jak-jak? Alah, neumeuturi-meuturi lé. Nyan ayah nyan mai hana taturi jih. Ya kan? Hai, meuseue ayah, Teungku Ustaz Rijal. Peurumoh Ustaz Rijal nyan, nyan aneuk han taturi. Peue perkenalan? Mai gét, yah gét, aneuk han gét. Maka jih kon geutanyoe nyang tukang meuturi. Kon geutanyoe nyang tukang meuturi. Maka kon geutanyoe jak. Ureueng jameun kon geutanyoe jak. Soe cit jak? Seulangke, seulangke nyan ureueng sekitar nyan geutuoh pakiban tan, peue kheun, tingkah laku sinong nyan. Geupeugah, nyoe munoe, munoe tingkah jih. Geutanyoe tatanyong, meunyoe tajak u rumoh nyan, nyan ie cit nyang paleng mamèh iboh. Wajahnya berseri-seri tiep uroe, beudak iboh, makeup iboh. Cit ban tangieng cukôp. Tapi likot nyoe pakriban, tanyoe hana tatu'oh. Maka nyang turi jih nyan kon geutanyoe. Geutanyoe cit uroe nyan sagai tangieng peue han gét keu geutanyoe. Adak hana gét, pih gét. Han patéh cit tangieng. Soe-soe nyang jak, meuseumampoh hai bi. Jak bi seumampoh lom, cit beudak nyang paleng meuhai. Lip 17 uroe han gadôh warna. Nak lagak that-that tu. Tapi soe nyang teupeue gét hana gét? Masyarakat sekitar. Maka mata-mata ureueng laén, ureueng jameun, ureueng-ureueng sekitar pakiban geutanyoe, pakiban si pola nyan, pakiban si pola nyan. Meunyoe tajak u rumoh, oh, madu di sinoe, ha. Ha, inoe madu. Madu di bibirmu tu. Ya kan? Kan inoe madu kan? Inoe madu jih. Kon madu bak ureueng inong tapi. Nyoe madu bak ureueng inong nyang karu. Racun. Racun. Nyang teungku geupeugah wajahmu dulu berseri-seri, nyang keu nyan. Bak tajak cit lagèe nyan. Watèe jinoe ni, watèe meugantoh idot ilong kan? Mata keuh ho kamé. Padahai han, itulah bulan madu. Uroe nyoe watèe meugantoh nyan lagèe uroe jéh tameuturi sayang. Begitulah sifat Rasulullah kepada istri-istrinya nyang geupeugah. Droeneuh jeuet teungku, han jeuet droe ku. Han patéh ni tanyong bak peurumoh, hana cit lagèe nyan. Din teuh meugantoh kan itu. Hana cit, hana kupeuduli sagai. Biasa, droe ku pih meugantoh hana peduli lé. Nyoe uroe jéh sampai hai teugau juga ki urot-urot. Pulang gohlom na aneuk miet, nyoe jinoe pané lom teumé mak. Nyan miseue. Ya. Beres kan? Kan teubuka truk lôn. Miseue teubuka truk. Kembali lom. Nyan tabahas cit keu hana peureulèe, peureulèe that bahas siat tanyan. Untuk peue kheun? Untuk mempersatukan persepsi dalam keluarga nyan paling payah. Kadang ka jeuet bak peurumoh, han jeuet bak lakoe, jeuet bak lakoe, han jeuet bak peurumoh. Bah kheun lé lakoe geuh, nyoe aneuk nyan ka jok sikula bak man, bak man na teujaga bacut. Han jeuet, ijih meusti jok bak SMKK. Inan na pelajaran masak-memasak aneuk geutanyoe, beujeuet masak-masak inan. Tanyoe i rumoh lhèe peue tapeurunoe jih. Aneuk inong teuh meusti tajok keudeh masak-masak. Troh keudeh bakso peugah. Peue meucéh keudeh ri rumoh tapeurunoe. Di rumoh dah main HP ku. Cok HP-HP nyan peusayeueb ju likot moh deh, peue meunan lé ri man. Teuk bloe laén até kanakan. HP na masak-masak. Inoe Teungku meunoe. Nya. Kata eu-eu lé, baik pun perkataan masyarakat, meunyoe sikula agama hana harapan udép. Hana keureuja, han teumeung keureuja. Le kata-kata masyarakat lagèe nyan. Nyang bak umum cit ka paih. Boh pertanyaan, jinoe aneuk miet nyang tamat sikula padub droe? Sithon makub nan duek. Hana. Mahasiswa cot kala thon baroe, nyan hana gohlom itamong Unsam, gohlom itamong laén-laén. Hampir 4.000 orang. Lowongan kerja dibuka di Aceh Timur, di Aceh, di Pemkot Langsa, di Kuala Simpang, hanya diterima 150 droe. Ho taneuk mè aneuk geutanyoe. 4.000 nyang lulus thon nyan, iteurimong teunaga keureuja 150 droe. Ho taneuk mè aneuk miet tanyoe. Tapi ka lheueh tajak sikula umum, dak boleh meukanan cit keureuja mandum. Honor. Honor pih 10 juta bayeue. Gaji 200 sibuleuen. Untuk sogok 210 juta. Nyang buka honor ka isuk bajia nyan mamandum rumoh bangga mandum. Oh, ya, hon, ha, mandum nyang lulus jih honor. Kan tu, honor pih iteurimong pih 20 droe. Nyang meunyoe-meunyoe Honda ureueng chik pasoe. Ha, ya tu. Jadi kan hana cit nan nyang tapeugah kan cit kan? Oh. Maka geupeugah, soe nyang jak mita ileumèe, tujuan untuk mencari kemegahan dunia, langkah pertama dilangkahinya, dosa geucatat lé Allah. Troh bak beuet lagèe nyan. Keupeue neujak beuet? Alah, nak geungieng lé Teungku Imum na bèk sang-sang kèe hana deuh. Nyan jak phon desya meurumpok. Peue cit tujuan jak keunoe? Ya Allah, Tuhanku, keulangkah gaki nyoe neubi, ya Allah, beugadôh bangai ku meunyoe na bangai. Meunyoe hana dôh, hana bangai lé ka carông, ya Allah, beumeutamah ileumèe. Nyan nyan saja. Cit nyan tanyoe ni. Hana jak mita supaya nak ibangga-bangga lé gob. Peue tujuan jak beuet? Oh, na hi droe ku neumalém. Nyan langkah pertama haram huköm nyan. Troh bak tawoe laknat Allah watèe tu. Meunyoe tajak meusalah bak kujak lé hana mangat teungku droe ku. Nyan keuh nyan sama ya. Sebab kan hana meudaleh lam teungku jih. Ileumèe nyan ka hana meudaleh lam teungku. Hana, cuma lagèe nyan jih. Oh, kadang-kadang. Ikhlas lé. Karena di sana ada nilai ibadah lillahi ta'ala kan tajaknya. Kan untuk droe tu manfaat jih nyan. Oh, bujur. Nama oh. Nama oh. Nama oh ja. Hana ikhlas. Tapi jinoe le teungku nyang mengharapkan aneuk tinggi sikula daripada aneuk le beuet. Meunyoe aneuk ngieng tinggi sikula sang inoe soe nyang na, inoe soe na. Yang membanggakan nyan. Ya. Seulaén lôn. Lôn nyang tinggi. Kan, inoe seulaén lôn soe nyang na jak sikula S2? Hana kan awak inoe jih awak Sigli piôh inoe siat. Neutanyong sidroe, hana soe tanyong, droeneuh Teungku ka S2, peue keureuja na? Bak peumeurintah peue bahagian droeneuh na? Hana lôn, hana teupeu. S2 cit kujak sikula. Hana cit kan? Berarti S2 nyan hana menjamin sapeue pih kan? Teungku pih tidak menjamin apapun. Peue cit yang menjamin kita itu Allah. Cuman cara geubi macam-macam, hana harus beujeuet keu peugawée. Hana hayeue that peugawée. Peugawée nyan kan gaji terbatas. Sigoe-goe lawét nyoe karena corona ineuk bi tamah 200 sapo sibuleuen. Man 200 ribée peue ata tanyan. Hana cit kan? Padahai nyoe nikmat nyang ka lheueh tatarek, tatarek nafah uroe nyoe, nyoe padub taneuk bayeue. Jadi lôn ulang nyan lheueh tom lôn ceurita inoe peue hana. Na sidroe ureuëng kok kaya, tapi nyoe ceurita jih luwa nanggroe. Kepala bank terbesar di Portugal. Ijih perjalanan jih antar negara. Bak siuroe dari Portugal ijak keudeh u Itali. Di Itali sedang keunong Covid. Iwoe dari ideh jih keunong Covid. Enteuk lôn kirém meunyoe hana bak droeneuh. Ha. Iwoe ideh keunong Covid. Hana treb, hana troh meu-14 uroe. 7 uroe di dalam ruangan, seusak nafah jih. Ipeue mantong ibi, hai tamong. Adak meudeh karena le that péng jih, keukayaan jih, keukayaan jih. Dia aneuk jih peuet droe man peuet droe punya jet pribadi bloe lé. Jet pribadi. Aneuk jih mandum. Lahannya ratusan ribu hektar. Peue ikheun lé aneuk watée ka maté yah? Ayah lôn, keukayaan ayah lôn, mungkin ayah lôn nyoe termasuk 100 orang terkaya di dunia. Tapi untuk mendapatkan yang free, yang gratis, nyan hai. Toh, oksigen nyang geubi lé Allah. Maka pertanyaan jih, peue nyang hayeue that geutanyoe? Nyoe nyang ka lheueh tapiep nyoe padub taneuk bayeue keu Allah? Meunyoe Allah neuk keuheundaki, adak pih péng teuh 'et nan manyang péng 100 ribée tatoe, taneuk bloe oksigen nyang Allah hana bi, hana tateumé. Hana sapeue kan geutanyoe? Hana. Cit hana sapeue geutanyoe. Jadi, peue nyang ka hayeue that tajak sikula? Ka lheueh doktor, ka lheueh S15, ho ata nyan mandum? Hana. Hana. Bék nyan niet, watée jak niet jak mita iéleumé. Keu masalah watée beurhasil eunteuk ipakèk lé gob, berarti sesuai dengan keilmuan. Jinoe hana sesuai. Awak teknik, awak keureuja teknik mesin, jeuet keu kepala pertanian, ka hana sesuai. SE jeuet keu kepala dinas syariat, hana sesuai. Ya kan? Dikarenakan bukan keilmuannya, karena na meuturi ngon awak rayeuk. Tapi kan hana cit nyan. Itu bukan posisi. Kon nyang mandum. Bukan kafaahnya. Ha. Jadi, agama ini meluruskan. Betul. Ha, jadi, meunyoe na aneuk, na cucoe, nyoe ka jeuet pike untuk jak jok bak pendidikan agama. Han jeuet peubi-peubi lagèe nyoe. Karena ukeue tantangan jih luar biasa. Nyoe meugeutanyoe gohlom tatu'oh pakriban ukeue. Kiban lom aneuk-aneuk geutanyoe. Man Teungku, meunyoe tamong keureuja sogok, kiban Teungku? Nyang keuh ubé seumur udeb tapajoh hareuem. Nyang na keureuja nyoe sogok. Kan kok seudeh, phon-phon tapeusikula. Lheueh nyan tapeubloe tanoh-tanoh, tasogok untuk ikeureuja lom, kan kok gawat. Boh keupeue cit tapeusikula meunyoe tasogok. Bèk tapeusikula, tasogok nyoe mantong. Meunyoe jak sikula sekedar jak mita keureuja, keupeue jak sikula deh, latihan nyoe dari inoe. Jak sikula pertanian, rencana jeuet keu jak pula-pula padé. Dari mana aju peunoh pula padé, leubeh lancar lom. Itu urusan dia. Hék mantong. Awak nyan baik mulo dia. Ha. Jadi kan kadang-kadang salah peue kan, salah persepsi geutanyoe. Reujang that tapike kan, umak watèe tangieng gob. Itanyoe meunoe sabab nyang tangieng mangat gob, kok mangat jeuet keu peugawée. Geutanyoe peugah mangat jeuet peugawée. Ci tanyong bak peugawée na mangat peue hana? Ipeugah lé peugawée, mangat that jeuet lagèe Teungku Raja. Han patéh jeuet tanyong bak Teungku Raja. Betul. Jadi geutanyoe teungoh tangieng gob mangat, hana tangieng droe teuh mangat. Ya, jadi sehingga toh-toh nyang tangieng gob mangat, nyang hana mangat cit geutanyoe. Ha, nyan salah geutanyoe. Padahai udeb geutanyoe nyoe ka geubi mangat mandum lé Allah. Cuma han tatem mangat nyan kan. Hana teurimong mangat. Hana tatem teurimong mangat nyoe. Nyan penyebab jih. Nyan udeb tanyoe. Padahai ka lheueh geubi mangat. Han tatem mangat. Gadoh tangieng-ngieng gob mangat. Bupati kok mangat, gubernur kok mangat. Awaknyan ikheun kok mangat tukang becak. Lam su'um teungeut jih. Ka nyoe kudin? Nyoe kan? Nyoe teungoh cok uroe timang. Ka lheueh seumayang leuhô cit hék geusadeue ju droe geuh lam su'um inan mata uroe cit peunoh. Meureuôh reuôt geuh. Bai ngieng, uma kok mangat teungeut. Bapak nyan poh 4 beungoh gohlom teungeut geuh. Ka lheueh troh telepon. Tapeugah kok mangat jih bupati. Gobnyan mangat tukang becak geupeugah. Jadi toh cit soe nyang mangat lé? Ureueng jih peugah si A mangat, si A peugah si C mangat. Toh nyang mangat lé? Seubeutôi jih geutanyoe nyoe mandum udeb mangat, cuma han tateurimong mangat sagai nyang keu nyan. Gadoh tangieng mangat gob nyan. Nyan penyebab jih. Di mana nyoe inoe? Hati. Berbicaralah urusan hati. Jadi, tangieng mangat gob, beutangieng cit droe kupih mangat, peue hana mangat. Mandum mangat. Ét ka udeb pih nyoe ka mangat. I gob na nyang hana udeb lom. Kan lagèe nyan geuyue ngieng kan? Watèe taék keu tangen, tangieng gob jak ngon tapak. Watèe taék honda, tangieng gob jak ngon tangen. Watèe taék moto, tangieng gob jak ngon honda. Watèe hana lé keunoe ujeuen geutanyoe. Oh mak, droe ku cukup brat mangat. Kon tangieng uma merek moto droe ku hana paih lé nyoe ka jeuet gantoe. Kan nyan. Mantong untông, ipak éh ngon bulut ijak kareuna ujeuen. Geutanyoe ka mangat. Ya, meunan udeb geutanyoe. Jadi bersyukurlah kita dengan apa yang sudah kita miliki, semampu kita. Jadi, hana tangieng gob mangat. Sehingga uroe nyoe geutanyoe tareubot, tajak sikula, tajok sikula nyoe, taneuk pike beumangat. Sehingga untuk mangat jih tapubloe tanoh untuk jeuet keu peugawée, tasogok, hanseb, hanseb tingkat kabupaten, taék u provinsi, hanseb provinsi, tajak u pusat. Hana, woe lam tanoh jih. Ya. Jadi, meunan lah udeb lagée nyan. Tapeurasa keudroe teuh memang mangat udeb nyoe. Tapi, mangat jih nyan dengan kita syukuri apa yang sudah diberikan oleh Allah kepada kita. Jadi, bék tangieng kok mangat. Mangat that jeuet keu peugawée, dua-dua peugawée lom kok mangat. Tanyoe peugah mangat, awak nyoe tiep uroe susah i rumoh. Meunyoe jinoe guru-guru cit, cit kon lé daring, darting ka darah tinggi meunyoe. Guru darting, mak-mak ai darting. Siat darah tinggi. Na cerita kan ipoh aneuk meuninggai kan, hai pike lé. Hék punoe sa tambah sa hanjeuet aneuk. Ijih pih mak nyan ipike, ijih ban lahé langsong iteupeue sa tambah sa. Nyan hana sadar diri cit jih. Itanyoe watée tapeurunoe aneuk teuh, hanjeuet aneuk tapoh, nyan itanyoe utak hana. Pakon? Kareuna itanyoe pih kon ban na teuh langsong jeuet sa tambah sa. Peue ban lahé, wah, sa tambah sa sama dengan dua tajaweueb. Ka hana cit. Peurunoe cit ilée. Meunan cit aneuk geutanyoe. Bangai that, soe peugah geutanyoe carông ilée? Tangkang geutanyoe cit jenius ban lahé, lagée Habibie aju geutanyoe ban lahé. Peusawat jeuet tagambak, ban lahé tanyoe toh polpeng ku gamba peusawat nyan. Lagée nyan. Soe nyang kana lagée nyan? Hana. Cit lagée nyan jalur udeb geutanyoe mandum. Maka kan sampai jak poh aneuk maté nyan memang kiban beuku that utak jih. Nyan ngieng. Uroe jéh neukheun kan, watée icutét aneuk neuh lé ibu guru i rumoh sikula miseue. Lheueh geucutét lé ibu rambot merah, nyang ka neujak jak seureubu ibu rambot merah miseue ramé-ramé. Miseue awak droeneuh, tapi lôn peugah nyoe miseue inoe. Tapi nyoe meunyoe inoe hana pane jak seureubu. Ya kan? Jinoe watée ka lagée nyan meurunoe, kira-kira peue neukheun keu ibu rambot merah? Terima kasih lah na droeneuh peurunoe aneuk droe. Meunyoe droe ku cit ka jeuet keu beulacan aneuk nyan. Ka meunan takheun. Cit lagée nyan. Nyan jalur cit. Bu Yuli. Ya kan? Jadi, kita sadari, uroe nyoe kan seubeutôi jih, dengan musibah nyoe Allah peurunoe keu geutanyoe macam-macam nyang jeuet tacok keu. Tapi nyang tem cok iktibar, yang mau mengambil iktibar dari kejadian ini, dapat. Yang tidak mau, tidak. Dum iktibar. Ureueng kaya hana harga harta. Ya kan? Ureueng nyang biasa po keunoe po keudeh, nyang peusawat tan ho keuneuk jak. Peue jeuet boh sayeuep keudroe keuh jak po keudroe lagée Superman keudeh, hana. Hana. Hana yuem sapeue pih. Banyak uang tidak ada harga apapun. Walau pih berbangga-bangga tu. Hana. Kan lagée cerita bunoe. Nafas nyang peukheun oksigen nyang pre mantong, han jeuet itarek lé, maté. Alheuh maté ho, harta-harta ho. Na nyang jeuet imanfaatkan lé jih meubacut harta? Hana sapeue. Sampoe ureuëng jak peukubu jih mantong han jeuet seutôt meunyoe jinoe. Kubu meusti poh 8 malam, beuhatée hana ureuëng, watée ujeuen-ujeuen geulanteue lagée nyoe jak peutamong deungon kubu, han jeuet ramé-ramé. Ka hana yum. Pat na yum. Seakan-akan peunyakét nyan leubeh bak peunyakét taeun jameun. Hana lagée nyan lé ulama. Nah, tapi nyoe peulajaran, oh, nyoe peulajaran keu geutanyoe. Inilah iktibar keu geutanyoe. Macam-macam geubri lé Allah nyoe jeuet keu peulajaran kan. Semua yang ada ini ayatul lil mukminin. Ayat nyan tanda-tanda pelajaran keu ureuëng mukmin. Mandum jeuet pelajaran. Meunyoe tatem cok pelajaran. Meunyoe han tatem cok pelajaran, lagée biasa ju tanyoe, hana perubahan sapeue. 2004 roh jih tsunami, itu jadi pelajaran seluruh dunia kan, seluruh jih. Mandum jeuet keu pelajaran ureuëng-ureuëng mukmin. Tapi na ureuëng nyang han jeuet cok pelajaran, ka keuh hana. Ha. Jinoe geukirém mata nyoe mendunia sifeuet jih. Jeuet keu pelajaran keu geutanyoe. Meuhan tacok pelajaran, ka keuh hana doa lé. Nya, meunan kehidupan. Ya. Dan uroe nyoe tanyoe mantong sehat-sehat deh. Dua uroe teuk ka meuninggai tanyoe, tinggai generasi-generasi tanyoe. Ureuëng nyan peugah contoh cit lagée nyan. Dan contoh itu sudah dicontohkan dari masa Nabi Adam troh ngon uroe nyoe. Contoh yang sama. Fir'aun dari masa Nabi Adam na, troh berakhir dunia na. Dajjal dari fitnah Dajjal dari masa Nabi Adam sampoe jinoe hana jih. Tetap berlalu, berlalu, berlalu dan berlalu. Di uroe nyoe nyan mantong. Ha. Meunyoe watée ka tareuncana-reuncana sesuatu nyoe keuneuk jok, nyoe cucoe lôn nyoe jih lagak keuneuk jok bak perawat, keupeue tajok perawat nak mangat keureuja, jok keu dokto. Meunyoe nyan tujuan, simpan tujuan itu. Ka nyoe keuh, simpan tujuan itu. Balek ni. Ya Allah, ya Tuhanku, neubuka pintoe até lôn, neubuka pintoe até aneuëk lôn, neubuka pintoe até cucoe lôn, beuitem jih turi droeneuh. Ka seb nyan modal. Karena na geupeugah, ureuëng nyang meurunoe iéleumé laén seulaén iéleumé agama, gohlom glah fardhu ain, ubena peulajaran nyang imeurunoe hareuem huköm. Ijak bak sikula jak meurunoe matematika, abéh watée 2 jeuem. Cara tueng seumayang han jeuet, dosa imeurunoe peulajaran nyan. Nyang tukang jok, dosa. Tukang peurunoe, dosa. Meunyoe gohlom glah fardhu ain. Toh fardhu ain nyan? Mengerti tentang ibadah, mengerti tentang yang membatalkan ibadah. Kasih. Nyan soe tugas? Ya, nyoe peuté kamoe hana roh awak droeneuh. Nyan rot fikih tu, fardhu ain fikih. Fardhu ain fikih. Meunyoe fardhu ain tauhid nyan cit ka awai-awai nyan. Lagée lôn peugah bunoe nyang phon that-that wajéb ipeurunoe keu aneuëk mandum mata bunoe. Ya. Allah mutlak. Arti mutlak tidak terkait dengan empat hal nyang bunoe lôn peugah. Tidak terkait dengan jisim atau jasad, tidak terkait dengan mahal, dengan tempat, tidak terkait dengan jihat, dan tidak terkait dengan zaman. Allah hana meuikat ngon jisim, maka hana meujisim Allah. Allah hana meuikat ngon mahal, maka Allah hana teumpat. Allah hana meuikat ngon jihat, kon i ateueh, kon i miyueb, kon i keue, kon i likot. Allah hana meuikat ngon zameun, hana tanyong pajan. Kan wajéb itu pun. Na teungku ureuëng peugah-peugah kan, sudah diatur oleh yang di atas sana. Nyan tanyong bak ureuëng nyang peugah. Yang di atas. Nyang keuh tanyong peue nyang dimaksud. Yang di atas, tanyong bah, hana peujaweueb cit. Yang di atas itu siapa? Berarti na teumpat. Bunoe, nyan jeuet tatakwi maksud yang di atas itu yang maha tinggi. Karena yang tinggi itu di atas. Mana masa sudah diatur yang di bawah. Maha tinggi masa di bawah, maha tinggi ya di atas. Lagée masjid rumoh Allah sih. Ha, lagée takheun masjid rumoh Allah. Nyan peue makna jih? Arti jih rahmat le that neupeutron lé Allah di dalam masjid. Maka beusaba bacut bak ibadah. Meunyoe ka troh lam seumeujid, sigohlom geumeudoa-meudoa, bék teubiet ilée, karena doa nyan, doa di dalam masjid nyan, inan tempat yang paling makbulah, yang paling mudah geuteurimong lé Allah Taala. Keuseumpatan nyan. Karena gohlom teuntée watée tameudoa keudroe teuh geuteurimong lé Allah. Tapi gara-gara tameudoa ramé-ramé, tanpa kita sadari ada salah seorang dari kita yang berdoa itu dengan keikhlasan, sebab geuteurimong gobnyan, geuteurimong doa-doa ureuëng laén. Ya, benar. Nyan tajaga. Nyoe, "Assalamualaikum, assalamualaikum," mantong nyan, "Astagfirullah," hana lé ureuëng biet. Ha, jadi, bék lé lagée nyan. Beusaba bacut dalam ibadat. Na nyang ureuëng peugah lagée nyoe, Teungku. Ini kan doa Teungku mantong, doa droeneuh teuh. Kan Teungku cuma nyang doa, droeneuh teuh doa. Amin nyan doa geutanyoe. Geutanyoe, karena ka lheueh na gob kheun doa, geutanyoe modal jih amin sagai. Na dua geuti keunoe. Ha. Gadoh harab doa dua ribu. Ada tu dah. Amin, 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 amin. Oke, awak nyan. Nyang meuneu teupeue nyang neukheun amin nyan. Emang kudu wah aku. Kok le cerita sama aku. Tapi nyoe amin nyan pih beutôi baca jih. Kiban, kiban. Kiban huköm ureuëng agam lam seumayang pakai masker? Tok abah lah aku. Nyang keu maksud jih, huköm jih peue? Sah peue hana sah, jeuet peue han jeuet, peue nyang nak tanyong? Ya, jeuet peue han jeuet? Jeuet. Jeuet, ma'a makruh. Jeuet tapi makruh. Pakon? Karena sunat bak sujud beuteupéh idong. Nyoe meunyoe ka tatôb kan han teupéh lé, ka meulapék. Bah, teupéh, ureuëng inong seumayang dipakai. Nyan, cadar. Hana geupeugah. Ureuëng inong, peue kheun lam seumbahyang, ureuëng inong nyang jeuet deuh, nyang jeuet deuh, kon wajéb deuh, nyang jeuet deuh muka ngon dua jaroe. Keucuali wajéb bagi ureuëng ihram, nyan nyang wajéb. Tapi syarat jih apabila tidak hadir laki-laki ajnabi. Meunyoe hana hadir ureuëng agam laén nyang deuh ingieng muka geutanyoe. Karena muka geutanyoe nyoe aurat cit. Keu agam, keu lakoe gob. Keu lakoe droe teuh hana meudaleh. Kon meunyan laén-laén pih bebas. Ha, muka geutanyoe, muka ureuëng inong, keu lakoe gob, keu aneuëk agam gob, nyan aurat. Meunyoe hadir, ha, meunyoe hadir ajnabi, jeuet tôb pakai. Hana peue. Nyang penting bék tutôb dhoe saja. Karena nyang wajéb nyan dhoe. Lam seumayang. Keu ureuëng agam meunan cit nyang wajéb dhoe. Meunyoe teukeudi gobnyan geuteupeue droe geuh, nyoe meunyoe hana kutôb babah lôn, lheueh lôn batuk, lôn bersin, lôn na peunyakét. Hana harus peunyakét nyan, adak peunyakét laén jeuet. Bék harus corona nyoe tu. Na ureuëng peunyakét pilek. Pilek nyan kan sama cit. Pilek biasa. Demam, flu nyan kan sama cit. Ha. Tasôk, jeuet, jeuet, hana peue. Untuk menjaga keselamatan ureuëng laén, hana larangan. Kecuali tatôb dhoe. Nyan meuhalang teumpat sujud. Karena anggota tujoh. Tapi makruh tôb idong karena idong nyoe sunat watée sujud beuteupéh dhoe, beuteupéh idong. Jadi dhoe wajéb, idong sunat. Sunat. Karena anggota tujoh, dhoe, dua tapak jaroe, roh nyan, eh? Teuôt ngon ujong gaki. Ujong aneuk gaki. Ujong mamandong aneuk gaki. Dua ujong, dua saboh, ya. Sunat watée tasujud, beuteupéh idong teuh bak teumpat sujud. Supaya peue? Nak abéh keunong talak nyoe bak sujud. Meuhan kan meujungkat sagai meunan bacut kan, meunyoe han keunong idong. Tapi meunyoe tapeukeunong idong, nyoe agak luwah keunong jih. Jadi meyakinkan. Dan sunat peuteugon bacut, cuma bék teuga-teuga that cit teugon, hana payah jak peugah-peugah lagée nyoe, nak itam deuh, hana peue-peue. Hana itam, hana peue-peue jih teumpat sujud nyan. Kon syarat jih beuitam teumpat sujud nyan, hana geuyue jih. Biasa ureuëng itam droe bak sujud bak teumpat nyan kan, lagée meulatang. Kon kreueh that aleue. Geusok-sok lam meunan. Hana bak teugon jih, droe-droe sakét. Bak teugon keudroe, hana payah teugon. Sunat memang teugon bacut. Kira-kira geupeugah idéh meunyoe lam kitab fikih, meunyoe taboh gapeuh, meuri cit gapeuh nyan. Lam kitab fikih. Sunat lagée nyan. Maka hana peue teubai-teubai that dari ambal. Oh, na ambal teubai ka keuh, hana masalah. Nak bék sakét dhoe. Sebab hana syarat sakét dhoe dak sujud nyan. Hana lagi syarat. Syarat sujud beusakét dhoe, na lagi hana. Di pertanyaan Teungku Imum hana jaweueb. Hah? Pertanyaan Teungku Imum. Maka soal Teungku Imum lé, hana. Hana jaweueb lom. Kan lôn peugah ke? Yang di atas nyan tatakwi, maknanya yang maha tinggi. Kon nyan. Kon nyan. Kon nyan, Bu. Oh? Ai, Teungku. Nyang masalah geutanyoe Teungku Imum. Ladôm ureueng peugah peue dah geutanyoe Teungku Imum. Dah moal keudroe teuma. Ah, kiban lôn jaweueb, hana jaweueb. Ah, nyan kan doa Teungku Imum. Bacaan doa Teungku Imum. Amin kan ata geutanyoe. Amin, amin teupo lé. Imeudoa lé sidroe ureueng, ikheun amin lé gob, itu manzilah sama-sama tameudoa. Maka gob kheun geutanyoe amin, itu sama dengan kita membaca juga doa itu. Maka jih Teungku Imum bék khianat. Maka bék geubaca, "Rabbighfirli wa liwalidayya." Amin geutanyoe. Nyan hana geudoa geutanyoe, nyan nyang bék. Kiban cit, "Rabbana ighfir lana dzunubana." Watée baca doa. Nah, barô takheun amin. Meunyoe geukheun, "Rabbighfirli wa liwalidayya," hana takheun amin tanyoe pih. Oh, min wéh takheun. Oh, min. Kan nyan wéh takheun. Hai meunyoe nyan doa, hana roh geutanyoe kan. Oh, min, ka hana roh droe kan. Maka jih, lé Teungku Imum watée geudoa nyan geususon doa. Geususon doa, nyang doa itu menyeluruh. Bék geudoa keudroe, "Rabbighfirli wa liwalidaina, wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Amin, ureueng likot. Nyan kan amin jaweueb jih. Paling-paling nyoe bahasa Jawa, "Yo, amin." Hana roh tanyoe kan, "Yo, amin." Yo, amin. Mah hanjeuet takheun itu nyang meutuji. Amin nyan. Hana roh geutanyoe peue takheun amin. Hana tulông gobnyan geukheun keudroe. Nyan keuh ikheun lé gob, nyan kan doa droe Teungku Imum, nyan cocok ikheun lé gob. Jadi untuk tapiléh teuh leubeh afdal. Toh? Untuk tapiléh peue tameudoa keudroe teuh, peue taikot imum. Ijih meunyoe meudoa paleng afdal meudoa ramé, enteuk tameudoa sidroe teuh. Pakon tameudoa ramé? Lagée lôn peugah bunoe, gohlom teuntée doa geutanyoe sidroe nyoe geuteurimong lé Allah, tapi gara-gara ramé-ramé nyang kheun amin dengan ikhlas penyebab diterima doa. Keunan geupeugah lé Rasulullah, orang 40 orang yang berdoa itu ada jaminan penerimaan dari Allah. Keunan kheun lé Rasulullah. Jadi, beukayém tameudoa meuramé. Hana troh 40 droe. Kan nyang keu tausahakan, hana troh tapeutroh. Hana peutroh nyang na ureueng jak meuseujid, contoh pula. Seumayang. Ureueng jak. Meugreb mantong hana troh 40 droe. Kan nyan, ureueng jak. Kadang-kadang ureueng sira-sira jak ideh-ideh deungoe doa nyan, na doa roh jih, amin jih, hana teuntée. Na geudoa lé malaikat lom. Lé, meuseujid tameudoa bak mi keu rayeuk tu. Ma ureueng rumoh nyan na sunat keu amin. Hana. Nanti debat na, debat na, hana troh 40. Kan hana troh 40 kan leubeh dari sidroe cit. Doa nyang ramé-ramé leubeh gét. Leubeh daripada dua droe ka ramé. Lam kaedah bahasa Arab, wahid satu, itsnani dua, musanna. Alheuh nyan salasah, nyan jamak. Jadi, kalimat di dalam bahasa Arab, mufrad, tasniyah, jamak. Leubeh daripada lhée ka jamak, ka geukira ramé lam huköm. Walau troh hana troh tingkat makbulah, teutapi 'et kheun amin nyan na pahala tanyoe. Masalah dia tameudoa keudroe, panyang lom tameudoa. Beumanyang, "Ya Allah, Tuhanku, neuteurimong." Nyang sidroe di ni. Nyang watée nyan, talakée cit. Tapi nyang seudeh teuh kan, tanyoe tapiléh keudeh doa takheun beugét-gét. Meukheun amin hai tem, nyan inan nyang seudeh teuh lom teuh. Bak khauri kan. Padahai nyang le pajoh bu jih, lhée goe tamah jih sidroe. Nyang hana kheun amin jih pula. Hék teuh. Watée tangieng bu tamah keu jih habéh. Ya kan? Eungkot-eungkot kuah-kuah habéh. Watée kheun amin ka hana su amin bak jih. Teungeut. Lé karena ka le that teungeut laju lé nyan. Kan. Kadang-kadang mujaroe hana gerak UMNO. Ah, meunan. Lagèe pasrah, lagèe doa pasrah, ka keuneuk teurimong, teurimong, han teurimong, keutan nyang ka meunang tadi. Kiban taboh je nyang leubeh afdal. Apakah meunoe, bukeuh meunoe, meunoe na cit. Meunyoe ikot Rasulullah kan, beuôt jaroe gobnyan nyang lagèe nyoe. Deuh nyoe putéh. Cuman bèk, meunyoe geutanyoe kadang-kadang hana gleh teuh lagèe Rasulullah. Rasulullah wangi that nyoe. Reuôh geuwangi ngon kasturi. Geutanyoe watèe tabeuôt susah gob keu inoe mantong. Bah sederhana mantong. Keupeue watèe tabeuôt amin geutanyoe gob susah, ya, na itu paling muka ini. Bèk manyang-manyang that ni, kan? Nah, inoe kaum ada. Inoe nyang sederhana. Arti jih hana hék teuh that, kan? Hai kan hanjeuet meunyoe seutôt Rasulullah lagèe nabi-nabi memang lagèe nyoe kan. Nabi Adam meunyoe lam kisah memang manyang beuôt. Nabi Musa watèe geumeudoa di Bukét Tursina cit geugambarkan lam tafsir ayat nyan memang manyang. Seubeutôi jih doa nyang gèt lagèe nyan. Man lagèe lé peugah meunyoe nabi-nabi nyan reuôh geuwangi. Nyoe reuôh geutanyoe cit ban tawoe idang bunoe. Taboh minyeuk, tapakèk Rexona mantong gadôh bèe Rexona, na bèe laén nyoe. Leubeh meuleubeueng bèe daripada Rexona. Taduek i binéh Teungku Imum pula, hana geuteupeue baca doa lé Teungku Imum teuh gara-gara manyang geutanyoe. Ah, tu sederhana. Kan beuet jaroe nyan kan sunat. Maka jih kadang-kadang na ngon geutanyoe nyoe yang apa namanya? Yang tidak setuju. Kan, jadi kan meudoa kheun amin, amin kheun, tapi jaroe han geubeuet. Ha. Ijih kheun amin saboh bab droe. Beuôt jaroe saboh bab droe. Maka jih beda-beda bab jih. Kheun amin doa gob nyan saboh pahala. Beuôt jaroe bak meudoa nyan saboh pahala. Ada. Ka nyang deungon tanyoe nyoe na 330 macam nyang beuet jaroe masalah jih. Kan terserah. Bak tahlil. Meugi lôn meunoe, na nyang meunan, na nyang meunan, na cit. Meunoe pih na cit. Menurut kadar droe. Jadi, na nyang lagèe nyoe. Ah, nyang terlebih afdal kiban? Meunoe. Meunoe. Ah. Kalau lôn peugah, meunyoe nyang paling afdal lagèe Rasulullah meudoa, jaroe teupat manyang melebihi daripada bahu. Meunyoe jeuet cit teukui lom meunoe bak meudoa kan? Teungku, meunyoe lagèe nyoe, Teungku, translate bak Teungku. Meunyoe roh doa lé Teungku Imum pih gobnyan geuneuk peuhabéh doa inan, ka keuh woe inan payah mita ureueng urot lhèe droe nyan. Boh kiban, meunoe cerita jih kan. Ini lumayan, serius. Hai, meunoe. Nyoe na haba Teungku jih deungoe, Teungku laén. Jadi na teujak bak ureueng meuninggai, ureueng meudoa kan. Jadi ujeuen na bacut brot-brot. Jadi lheueh nyan geulakèe peue kheun? Tausiah. Tausiah pokoknya. Nyang geupeugah meudoa, ya meudoa droe teuh bèk geubeuet kitab keunoe keunoe. Betul. Nyoe baru kitab ujeuen geupeugah Allahumma, oh, ka Rabbana, nyang ka Allahumma, nyang ka deungon peupaloe gob kan. Ijih maka doa nyang khususiat. Tajak bak ureueng meuninggai, ya doa khususiat keu ureueng meuninggai. Boh keupeue doa-doa seumayang tak mé keunan? Rabbana taqabbal salatana wa siyamana. Soe nyang puasa inan, soe nyang seumayang? Hai kon hanjeuet, ya kan? Kan hanjeuet. Jeuet, cuman keupeue nyan keunan tak mé? Keupeue doa-doa tamong WC keunan tak mé tu? Jamaah. Ha, doa-doa jimak keupeue keunan hari? Maka jih, jak bak ureueng meuninggai, nyan doa nyang khusus keupada ureueng meuninggai. Toh miseue. Allahumma ja'al ausil thawaba. Peue lom, Allahumma fir lahu, fir laha, fir lahuma, fir lahum. Nyan mantong bacut, lakèe beuluwah kubu. Boh keupeue salatana, siyamana, doaana, panyang keudeh, inan mantong ka sikha malam nyoe. Doa keu manyèt gohlom troh-troh ho, gohlom na meusikrek cit. Ureueng ka meunoe di jaroe hai deh bu. Maka hana sunat. Doa nyang khusus bak sembayang, doa-doa khusus sembayang dan doa keselamatan iman lakèe. Keupeue peuhabéh keudeh ri? Salah Teungku ngon keunan min, bukan trek sa meunoe, bukan meunoe. Kan nyan maka jih, jinoe pih nyang ureueng nyang pimpin doa nyan, gobnyan geuatur, geuatur. Kan berarti watèe lôn peugah lagèe nyoe, nyoe singoh nyoe asai na Teungku Rajab beupaneuk-paneuk doa. Kan nyan lôn maksud. Doa nyang berkenaan dengan jenazah kheun ju. Ha, nyang manfaat. Hanya hana payah peuhabéh-peuhabéh that deh. Nyang kira-kira manfaat u kubu, manfaat keu jeunazah. Ha, kan? Nyang manfaat keu geutanyoe beuna cit, bèk lakèe keu gob mantong, bèk lagèe Azazil. Ya Allah, peuseulamat ureueng nyoe, hana tuwoe keudroe geuh, peungabisan biasa gobnyan ureueng nyang ingkar kepada Allah. Azazil kan? Kisah Azazil. Jadi, meunoe Teungku kan, na sidroe gurèe nyang peugah. Watèe dalam doa nyang bèk tuwoe sagai meunoe peugah. Allahumma ij'al qira'atana qira'atan maqbulah. Wala taj'al qira'atana qira'atan marduda. Nyang geuyue kheun peugah. Karena geutanyoe nyoe hana, le that hana beutôi nyan. Teuma meunyoe hana beutôi, teurimong? Oh, nyang geuyue kheun. Hai, talakèe teurimong. Memang tugaih geutanyoe lakèe. Hai, nyang hana beutôi kon yum lakèe. Jak peubeutôi nyang hana beutôi. Jadi, geupeugah, na nyang kheun kalla la la filun, bak doa. Peue geupeugah, ya? Pakriban kheun tiga tu? Pakriban kheun tiga tu? Kalla la la filun. Jadi, nyoe nyang hai geupeugah. Jadi, geuyue kheun, Allahumma ij'al qira'atana. Geuyue teurimong bacaan nyoe. Ceh, hana kheun nyoe, bayeue kheun. Kan, geuyue kheun bak geutanyoe meudoa. Pada geukheun qira'atana nyan pih hana paih. Hah? Kiban teurimong. Maka jih kan. Jadi, takheun nyan payah tapeurunoe jih, ya. Maka jih, kan hana wajéb kheun nyan. Meunoe. Allahumma ij'al qira'atana qira'atan maqbula, qira'atan maqbula, wala taj'al qira'atana qira'atan marduda. Nyan hana wajéb, takheun göt. Cuman meuseu masalah qiraah nyang salah, peubeutôi qiraah. Qiraah tapeubeutôi. Jadi, meudoa, soe meudoa mantong, nyang peunteng tameudoa meunyoe lam jamaah, beurôh jamaah, nyan mantong. Meuseu talakèe doa seumbahyang geutanyoe beuteurimong. Allahumma ja'al, apa kheun? Allahumma taqabbal salatana. Bèk salati takheun. Tayue kheun amin bak gob, tapi takheun salati. Allahumma taqabbal salati. Amin gob. Talakèe, ya Allah, neuteurimong seumbahyang dong. Nyang kheun amin gob. Taqabbal salatana, takheun beurôh mamandum. Pengkhianat geutanyoe kira, geutuléh lé malaikat, pengkhianat. Pengkhianat. Ureueng jih meurumpok pahala sunat cit, meurumpok pahala geukheun amin. Tapi geutanyoe geutuléh lé malaikat pengkhianat. Lakèe amin bak gob, kadang-kadang amin nyan nyang geuteurimong amin gob, kon doa geutanyoe geuteurimong, amin gob. Geuteurimong doa geutanyoe beureukat amin gob, maka geutuléh nyoe pengkhianat. Beutôi nyan doa. Hana peureulèe panyang, maka jih hana peureulèe ya peudeuh gah nyoe droe kuh jeuet keu meudoa di teungoh jeuem inan. Keupue mah. Tiga penghabis meunan, meunan. Aku neukheun nyoe Teungku. Jadi tinggai Teungku, maka ditinggai nyan. Meunoe Teungku, jadi na bak doa kan? Ai lôn doa cit takheun man doa mantong kan? Allahumma ja'al, Allahumma ja'al, lah habéh akal. Allahumma ja'al inna nas'aluka salamatan. Allahumma inna nas'aluka. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Nah, sebagian, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dinina. Nyang peue na beda? Meunyoe fid dinina salah. Salah. Fid din nyang beutôi. Kon, meunyoe fid dinina, tapi meunyoe fi dinina beutôi. Nyang keu fid dinina. Kon, meunyoe fid dinina salah, tapi fi dinina beutôi. Na tu'oh beutôi. Na tu'oh, na tu'oh beda. Alif, alif, alif lam. Fi dinina, karena hana alif lam bak kalimat mudhaf. Hanjeuet na alif lam bak kalimat mudhaf. Jadi, hanjeuet takheun fid dinina. Meunyoe taneuk tamah dinina. Meunyoe fid din, ha, nyan jeuet, bèk tamah na. Bèk fil jasadina, salah. Fi jasadina, mudhaf hanjeuet na alif lam. Mudhaf tidak boleh makrifah. Ya. Wajib nakirah. Ha, meunan. Nyan kaedah nahu. Maka ureueng-ureueng ahli qiraah nyan ahli nahu. Bèk neupiké hanjeuet keu nahu. Nahu saraf nyan cit lam ulèe geuh nyan. Maka jih qiraah geuh gèt. Bèk neupiké ureueng jeuet nahu hanjeuet geuh peukheun hanjeuet qiraah. Ahli-ahli qiraah nyan, nyang qiraah sab'ah, qiraah 10, nyan mandum ahli nahu, ahli saraf. Ileumèe nahu, ileumèe tata bahasa. Nyan ileumèe tata bahasa. Bila deungoe-deungoe fid dinina. Ha, meunyoe kheun fid dinina, nyan salah mantong. Salah, berarti. Meunyoe neukheun na tamah deungon na, fi dinina. Fi dinina. Na jih nyang panyang. Atau fid din mantong. Fil jasad. Bèk fil jasadi. Ha, nyan keu pengkhianat lom tu. Sebab meunyoe tapeupanyang, jasadi nyan arti jih badan lôn. Ilmi nyan ileumèe lôn. Gob hana roh. Tapi ilmi mantong atau ilm. Ha, meunyoe wakaf, ilm. Fil ilm. Fil jasad meunyoe taneuk wakaf. Karena muhu.